Adap kemi kardom nang lituma phana pa jerik lo kardom pine bir tang ton pen arjek tha kedam ta por hut Assam pen Meghalaya state angbong longle ahoi kachapa king ponja phanpura Meghalaya CM Conrad K Sangma pen Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma atum chingwai chingsai ponsi Union Home Minister Amit Shah along anta kachingwai asai dingpon lo So Chengthanta constituency ka parlo parkup anglong hawar Phrilu Terang arong along isi dovan long ri angkang Don Chingrum Lokhimon dovan long kesom lapen arona mai pamanpon bangsolong Lokhimon sangha tirika mamaya mai phu Gandhiram timung chetong dunsi Lokhimon arona tang than pajirmi pon Patumi aruni phaikrep ho arni parkup anglong habar Phrilu Terang arong along Lokhimon dovan long kesom lapen arona maya long kicheng sia jai mek ada por phai sirke apor Lokhimon dovan long kesom pangcheng ponsi Lokhimon adovan arona mai pangcheng ponthu bini labangso Lokhimon arona tang pen alang litum isi dovan longri angkang Don Chingrum Lokhimon lapen dovan long kesom lapen arona mai pini ladak Phrilu Terang arong si alang litum bipon lo alang litum cuke damtang penanganan ningkan alang litum dak Phrilu Terang arong arar tum bangke Lokhimon arona tang alang litum ardomar di pensi alang litum ladak khorsi mathoyan si alang litum doan lalang su karchu penanganan alang litum cipaduk pon bom bang bom sidame lasom lamang so alang litum ki sunga lampat mathasi ladak don kebet sidame alang litum cirung cerek si alang litum pini bangke long kesom mate anam doan alang litum Lokhimon anam doan ke labang so long kesom amai alang litum deng polo lapen ladak labang so mai long ni tek ponong lo penangan alang litum central committee penceng lo rong berong thak penceng lo rupi lang so athoi penceng lo penangan risoi jang penceng lo kuru potum penceng lo penangan ladak alang litum alira lon pen hamena pinding sumpot pen alang litum labang sulong kesom jai megalong lang litum nang chitong nulo non malom supporting pun antum central committee depan karcho mai sami dupo lapen arna marona tang pen alang litum kirton sami lun pon po lapen pini labang so Lokhimon arona tang pen sialang litum long kesom sami jai megalang litum deng pon lo Bangso arona maya long Lokhimon amilur me thek ke kai lapen kardom kardi lapen kero karcho Lokhimon aron ajutang pencheng lok ke do ke thak anparta Lokhimon apindeng sumpot alam the Lokhimon sangha central committee mai phu Gandhiram timung pensi arona tang alam than pachini pon halapu Phrilu Terang arong araratum kedam tang arni pensetame penang ana ningkan pen Lokhimon adovan chardom chardia phan akaheluan paliponang koklo la sojok non Lokhimon aron kikroyarat nang bathusi bangso hawar pen dovan isi donangji pupenajok Phrilu Terang arong along Lokhimon adovan longi sompon tanglo bangso Lokhimon adovan long somalong Lokhimon sangha tirika mamaya maipu Gandhiram timung maipu barim boloram phangcho riso ejang maipu Prodip rong pilapen arun teron anparta Lokhimon aron ke kroyara ratum chetong dunsi ing samjin pen pachun pon labang so mailong kaduk kabe pini labang so khorsi ma thoi alang litum dowan charia mai pu chun bang pen danglok grupo la pen rong saru besar pen danglok pini hadwan tin halong ritin atum nang chitong dun nang charam nang chito dun pen pini labang so sai angdeng alang tun teng pon News report Bikram Teron Karbiang Nong Live